Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. ХӀусамнене, хӀусамде а, ахьа и аьлча, цаьршинна юккъехь дов дер долуш, цаьршинна юккъехь питана хир долуш, дош алар хьарам ду. Вай наха, цхьаболчу наха хӀун до? Шайн цхьа хӀума хаа делча, ца аьлча мегар дош долу хӀума, зударшка дӀаолу, зударшка. Тегаршка дӀаолу, тӀаккха эца хӀусамде, хӀусамнене цаьршинна юкъахь дов долу. Цаьршинна юкъахь дов даьлча, и шиъ дӀасакъастахь, и дош аьлла хила волуш волу зуда хуьлийла, стаг хуьлийла иза, и АллахӀ Далла хьалха жоп дала дезар ду цо, хӀунда аьлча доьзал бохийна цо. Ала дезарг хила там бу, амма дукхах дерг вай дуьйцург эладита ду, дерг доцург ца аьлча мегар дош долу хӀумнаш, уьш дуьйцу вай наха. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, хӀусамнана, хӀусамда цаьршинна юкъахь дов даьккхина, цаьршинна юкъахь питана динарг мила валахь, фалайса минна. Шех вац и боху вайн Элчано. Шех вац иза боху. Цундела марда хуьлийла, тунда хуьлийла, марнана хуьлийла, туннана хуьлийла, марваша хуьлийла, марйиша хуьлийла, доьзал бохор болуш цара нагахь санна цхьа дош аьллехь, царна юкъахь цара питана динехь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех бац шуна уьш боху. АллахӀ Дала суннатехь нисдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах.